Хадаайы түмэлигэр бу күннэргэ норуоттар иккардыларынааҕы экспедиция кыттыылаахтара үлэлииллэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай уонна Кыргызстан, Казахстан университеттарын уһуйааччылара, студеннара Ытык Күөл, Баайаҕа, Чөркөөх түмэллэрин баай материалларын үөрэттилэр, олохтоох дьону-сэргэни кытта кэпсэттилэр. Сиһилии Тааттатааҕы биир дэлээхтэрбит кэпсииллэр. Маннык экспедиция 12 сыллааҕыта эмиэ кэлэ сылдьыбыт. Ол кэмтэн ыла туох-ханнык сайдыы барда? 21 үйэҕэ саха норуота култууратын, үгэстэрин, сиэрин-туомун хайдах тута сылдьарын үөрэтэр киэҥ хайысхалаах үлэ ыытылынна. Биһи командабыт экспедициябыт междисциплинарнай уонна международный эпитин курдук. Междисциплинарнай диэн биһиэхэ хаамай бу интэриэһинэй хаамай куоһурбут диэн туох Бу Хадаайы музейын фондатын 3D сканерынан сканердааммыт интерактивный музей диэби курдук оҥоруохтун баарабыт. Уонна өссө биир туохпут как раз ол бут Кыргызстаҥҥа, Казахстаҥҥа бу били һылгыны, ынаҕы иитэр норуоттар бу билиҥҥи үйэҕэ балысханнаах үйэҕэ интернет кэмигэр, урбанизация кэмигэр хайдах бу биһи культурабытын, төрүт үгэстэрбитин баччааҥҥылыы тута сылдьабыт диэн боппуруоска чинчийэ үөрэтэ, билэ билсэ көрсө диэн кэлэбит. Түүр тыллаах омуктар биир сүрүн майгыннаһар дьарыкпыт ынах-сылгы иитиитэ. Ол да иһин буолуо, онно сыһыаннаах хас биирдии туттар мал-сал, иһит-хомуос, иис-уус кистэлэҥэ чинчийии киинигэр турар. Хас даҕаны эмиэ хайысханан хас да көрүҥ материаллары таллыбыт. Акка сыһыаннаах материаллары мас иһит, туос иһити, кымыс иһиттэрин, кымыс тэриллэрин барытын хомуйаммыт билигин эмиэ испииһэк оҥоруохтаахпыт. Онтон биһиги коллегаларбыт биһиги билигин хайдах сылгыны иитэрбитин, хайдах ынаҕы көрөрбүтүн, туох инструменнары, туох материалы туттарбытын үөрэтэннэр, бэйэлэрин норуоттарын кытта тэҥнээннэр, бэйэлэрин норуоттара хайдах маннык билигин эмиэ сылгыны иитэрин, эйин үөрэтэннэр, туох уратылаахпытын, уопсай ньымалары туттарбытын, эйин үөрэтэн анализ оҥоруохтаахтар. Бу манна биһиги атын технология туттабыт. Технология фотограмметрия диэн ааттанар. Элбэх хаартысканы оҥоробут. Холобур, бу маннык биир эргииргэ 160 хаартысканы оҥоробут. Ол кэнниттэн биһиги араас ракурсынан, то есть бу арый үһэттэн, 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 үһэттэн уонна алларааттан, алларааттан түһэрэн баран 360 фото диэн аттанар технологияны туттаммыт көрдөрүөхтээхпит. Онно ол же технология туттан ити хаартысканан фотограмметрия диэн технологиянан 3D модель оҥоробут. Оччоҕуна дьүһүнэ үчүгэй микрорельеф диэн аттанар полигональная сетка барыта үчүгэйдик тахсыаҕа. Нэдиэлэ устата ыытыллыбыт экспедиция түмүгүнэн научнай статьялар бэчээттэниэхтэрэ. Араас технологиялары туттан түмэллэр баай экспонаттара музей сайтыгар тахсыахтара. Маны сэргэ наука үлэһиттэрэ, олохтоох кыраайы үөрэтээччилэр, оскуола, общественность, Таатта түмэллэрин сайдыытын инники кэскилин тула киэҥ кэпсэтиигэ кыттыстылар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.